Mir mol nach net. Lo ass en online. Ech brauch jo keng rout Kleeder unzedun, oder? Ben. Ech mengen net, wann ech dat richteg verstanen, wat de gesot hues. Ok, da ginn ech sou ran. Ass de Raum schon op? Kee Plan. Okay. Hallo, héiert Dir mech nach? Yes. Elo Ja. Ech héieren Iech erëm net. Wat ass dat dann? Endlech Lux heeschen, nodeem ech schon dräimol den Numm geännert hunn an nach näischt geschitt ass. Bei mir heescht se Lux. Okay, dat ass gutt. Beroueg mech. So, déi éischt Kéier, wou ech op normale. Oh, lo héieren ech mech duebel. Déi éischt Kéier, wou ech um Fernseh spillen. Alter, dat ass jo déck vill schon. Mhm. Mhm. Alla pizza funghi. Ah, si. Ei. Gutt Pizza kéint ech och iessen. Aacht Zuschauer, hei. Dat gi dick Klicks, ohne Witz. A schonn 9 Likes. Heiz. Als ob. Also ass de Raum schon op oder? Nee, ne? Nach net, nach net. Sian ass och do. Chill. Iessen ech muer. Holy shit, deen huet jo schon iwwerall de Link geshared an de Gruppe, wollt ech dat nach maachen. Mhm. No, du weess net, wéi seele Lännermatcher mëttlerweil gi sinn, gell? Mhm. An d'Community gesäit dat gär, oder? Mhm. Muss man och gutt spillen. 10 Zuschauer. Oh merde, ech muss d'Frënn nach zouman. Shit. Wann ech et als Host, da misst dat normalerweis guer net goen, well ech beste Freunde just hunn, déi kënnen joinen. Ech man trotzdem aus. Ma trotzdem. Dir 5, 4 sidd ready? Mhm. Yes. Äh, Ja. ja. Okay, Freunde, ech ziehen auch nach. Also wir sinn an enger Kurve nach dran. Hm. Mä bon, soit. Zwou Minutte wäerten net ukommen. Wann ee mäi Fernseh ze vill héiert, sot et, ne? Yes. Ass e ganz anert Gefill wann een dat um Fernseh spillt. De Raum wär dann elo op. De Raum wär dann elo op. Okay. De Raum huet lo op. Mmh. Lëtzebuerger Fändel. Oh Gott. Oh. Oh. Ah, do hu mer jo schon. Dat ass de Mat oh. Matos oder wéi heescht den? Oh, Matus. Matratz. Dat si bestëmmt déi leschten, déi elo nach. Nee, dat ass vill. Dat huet mech emol nach ee gehat elo vun hinnen. Ech hoffen, ech krut elo kee Feelercode doduerch. Ech maachen OBS mol nach ëmmer an. TL Ben DK. Nee, net de Mord. Oi. Feelt nach ee vu Chile, ne? Jo. Chili, Chili, Chili con carne. 18 Views. Mhm. Wie- War net ze vill. Ähm, Vamos, Sebas. Sebas, dedicame MVP. That's Ben, somewhere. ben gëtt gréisste spuenesche YouTuber, deen et gëtt. El Bendique. Wien ass de Lux Player? Ass dat ee vun eis oder ass dat deen, deen ech mengen? Keine Ahnung. Wéi vill hu mer da? 4 misste komplett sinn. Ähm, jo. Huet keen héieren. Ja, okay, dach, dat ass deen, deen ech mengen, wien dat ass. Ja, ech hunn am Chat gesinn. Jut, ech ka starten. Dir sidd all prett, jo? Yes. Ja. Okay. Ah, de Stream mol aus. Okay. Als éischt wëll eppes aneschters probéieren, wa mer Top 4 starten. Wat wëlls du huelen? De Flughafen oder wéi? Also si mer fit fir Flughafen? Ech weess net, net mer vläit direkt duerch. Okay. Okay. Wat heescht denn okay lo? Flughafen. Flughafen. Well good luck, have fun. Ja, ja. Ah, rip. Ah, Ponytail. Ja, ja. Mhm. Das war wohl nix. No ab. Den Julias ass schon direkt sympathesch. Spillt den Negro lo mat oder? Mhm. Nein. Ech héieren dech duebel just. Mä heiansdo. Weess net. Si mir alleguerten déi blo? Nee, ech sinn e Morten. Okay. So, Mathis ass fort. Mir hunn Top 3, ne? Oh, also Mhm, hallef Top Top 3. 4. Nur deen eng Red vun hinnen. Mengen ech, dass dat. Wann Erik keen Dodge huet. Ech hunn Huet een en net. Dodge. Shit. Kritt instant nach eng, onméiglech, gell? Vincent hat éischter 3 a Greens. Okay. Ech huelen dir mol fort. Ah. Äh, Erik, du bass just zréckgefall do, ne? Ech sinn 9. Oh Gott, Oliver, maach mer keng Angscht. Nee, nee. Maan ech net. Long eng Banan. Nee, also ech sinn Oh, oh Gott, wou kënns du dann hier? So, den Tusil erëm. Red gebackspammt vun him. Déi do giff treffen. Schéin. Ui. Ah, nach eng Kéier. Okay, Schock. Okay, gedodged, ne? Nee, nee. Mä si hunn en Dis. Nein, dee lescht, ja, leschten huet de Disconnect. Mengs? Oh Gott, ja, fir ze vill hannen. Hm. Ui, ui. Oh, fuck. ui. Schön, Leute, iwwer de Show. Ah, dat Spill. Sou geil. Ja, déi leschten hat wierklech Die disconnect. Red war net vu mir. Ist du och disconnect, Joy, dass du zu. Nee, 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 ech sot zu him nur. Wien ass de sechsten? Ah, Ech. Äh, Steven, du sees wann s laanscht bass. Äh, nee, dat ass de Ben. Ja, fir huet eng Red, hues du och Ja, Red? ech wëll en. ah, da war Ja, er sinn sicher. dout. Ja. Ping Pong. Ah. Ech hu Schock, ech hunn Dodge. Ja, Ech kuck och. fir ze kommen. Trett eis Leit e bëssen nach. Wéi Top 2 si mol safe. An Eliam dann plus 1. Ween huet plus 1? Eliam. Ah. Ah. Ech wëll nun dat en Disconnect hat, well déi Schocks ware lo net lo zwee vun TL gedodged, äh, vu Lux gedodged. Ech Ponyta. So, wat da lo? Mario Kart Stadium? Oh, vu mir aus. Ja, immer so. Si by the way bei 32 Viewers, ne? Just so gesot nebenbei. Eech? Mhm. Oh, shit. Hey, hey. Et ass gutt, dat ech kee Spuenesch kann. El Bendigay. Mhm. Grande Seba Sinego. Bëssen voran komm, kucke mer nach den Dingens. Da reen d'Abos beim Ben awer erëm. Lift? Dann reenen d'Abos se vläicht elo erëm owend erëm. Mhm. Oh Gott. Oh. Hunn der vu Scheele eise Facebook-Site während der Woch scho geliked, dat war och Oh, scho nice. onméiglech. Mir hunn Top 4, nevermind. Wow, wo kënnt déi dann hier? Oh, déi Bananen. Shit. Äh, déi Ratcher, déi kënnt net op mech. Nee, nee. Naja, déi war Oh, Déi sinn nach zu Pal 4, kann dat sinn? Ja, mir sinn Top 3, ja. Nice. Da si mat enger Feierblumm hei op 4, respektiv 5. Hie kann SC net huelen. Ah, de kann awer snipen. Oder wars du dat, Oliver? Nee, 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 nee. Okay, dat huet awer sou schéin ausgesinn. Ja. Dir sot mer, wann eng Red op mech kënnt, ne? Ech Ja. sinn Zweeten. Ja, mir ech sinn an der drëtter. Oh Mann. Du hast mir. Nee, Si, si bunkern d'Wetschalz hei oppassen. Ne? Ja, dat Ja, sicher weg. schon weg. Hm. Also een hanner. Äh, oh. Déi pechen alleguerten zimmlech beieneen. Oh, déi Oliver ass Bomb. jo nach elo bäi der hei. Wéi säi Bomb war Äh, dat? ech hunn eng. Äh, Feierblumm War eng vum, vum siwenten. Si huet eng Blue Shell. Ech hunn en Dingens. Nice. Blue kënnt. Hunn ech se. Schéin, Na, schéin, de nice. Kruse, de Kruse. Ja, wien ass. Schrumps nach ewech. Kann eng Red op den zweeten Si Location. laanscht kanns eng Red chasen, Oliver. Komm, komm, ech Hun. man an Dodge. Yes. Nee, ech kréien de Schroom am Cut geklaut an eng Hoop. Oh, was dat da fir en Dreckspill. Oh shit. Ei, leckt sech nach laanscht, mir 4. Du bass éischte bliwwen, Yes, Eric. yes. Nice. Si vun 3 op 10 komm, well d'Welt de Schroom geklaut huet. Oh Krus Mann. awer liicht verluer, mengen ech, mit deen war schön. Ech hat, ech hat 3 gréng Panzeren äh, bei mer, awer ech gouf trotzdem getraff vun enger grénger. Geil. Keen, keng 100% Schutz méi, Oliver. Ja, wéi. Ja, mat dengem Horn war nice, du hues quasi op der siwenter, aachter Positioun déi Blue Ja, du hues mech gekillt, gehackt, Mann. gell. Soss wär d'Biest dernieft komm. Königliche Rand bist du? Yes. Schued. Oh yes. Let's go. Ah, et ass just dee mat 22, de Rescht läit awer alles schéi beieneen. Jo, mee ja. Also mir hat, mir kéinten elo nach Dat hätten eng, zwou Positioune besser nach kéinten ech kommen. mm. Ech hunn den Joé och nach getraff mat der Bomm an dann nach mäi Schroom, dat sinn Positioune besser. Ah, et ass wa si Schrooms ersetzt, vergiess et, gell, si zéien op d'Bänke sou Speed un an dann awer erëm net, an da sinn se trotzdem erëm iergendwéi duerch. Nee, nee, ech krut mäi Schroom geklaut virum Ah, du Cut. krus da, ja, dann war hien et, deen nach bestoch krut huet, fir net ze healen. Eric, wou bass du do drun bei 3, deenen? 2. Ah, okay. Wat? Ah. Schön. Ah, Also ee virun der een hannert der Fontaine. Ne? ja, ech meng schoss net Ah, geduecht ech an sinn ech dran. Oh, ne jo eng. Ah. Ich kann net un den éischte kommen un den Horn. Wat een Schön. Tänzelt. Ja. An déi fale Langfänker virun eis, dat ass de Problem. Ech raum bëssi hannen op. Göttlech, Oliver, dat do war awer sou richteg. Ech mengen de Walk ass rofgeschoss, Sven. Ech hunn en Dodge. Okay. Wat mar Sifa bleift hier stoen. Dat C. Oh. Ui, ui. Ja. Den Erzähler. Ah, si hunn do eng Bottom 3 de Moment. Dingens geet also Witz. Oh, sorry, ze vill Gebams. Mathieu, Mathus ka gutt fueren. Mhm. Nach een Boomerang. Ah, nee, pass. Oh Gott, déi Blue. Oh Gott, déi Blue huet mech ausenee geholl. Ah, mir sinn zu 3 do getraff. Genau, Gott, oh Gott. Déi huet mech net erwëscht, Gott sei Dank. Oh, Triple Reds. Dat mm, fix. Ja, ech kann näischt maachen. Den een huet Ja, ja. An den éischten ze kréien. Schon eng Red. Okay. Nice. Hast du méi dazu gebumst? Oh, dat war Bamfest. So, man will da Wipfelweg huelen. Ech géif och soen, ja. Mhm. Hat elo nach d'SNES Mario Piste 3 gesot. Ja, wann e bësse méi schlecht gelaf ass, dann huelen wir den. Äh, wéi vill? Steven. Will der Wipfelweg. Hm. Dat ass jo awer näischt elo bei iech ze laggy de ganzen Zäit, Mhm. wëll ech och soen, oder Mhm. doch? Okay. Nein, nein. Just den typesche Chile. Ja. Ech meine war méi scho lescht Kéier wou si do Ghost haten, oder? Mhm. Mhm. Joé ass da krank Mhm. ginn. Ja, trotzdem, den Disconnect war, oh, das ist nicht wie gegangen. Eng Red Solo schon zweimal net getroffen an dëser Course. Ja, déi sinn dat evident. Deem seng war do treffen, das ist en Ënnerscheed. Pass op, do kënnt eng Gwyn, Steven. Ah Gott, mir stehen wierklech Tonn, wann wann SC fiert. Wéi, what? Ja, spot just eng Kéier Steven op 3, ne? Das sind drei. ja. De Rescht dann do, ne? Ja. Ah, sorry, wann ech dech do elo erofgebommt hunn, Erik. Das sind zwei. Okay. Ah, Dreier Queens. Äh, ja, hat Klo, wat? Da froen ech dann net méi, wat do passéiert ass. Na, haut nach e Bild, dat do kann jo net sinn. Äh, Steven, deng Ech Platz. setze Bill an. Zweete. Ja, nice. Ah, Oh Gott. Oh, die wat. Shit. Hm, gutt, Blue Lord slash Item huet näischt méi bruecht. War och schon am CSD jo quasi. Ah, do ass eng Bikerstreck, a wann s du eng Kéier vir bass, da. Hm. Bleiwe mer nach ëmmer bei Wipfel. Ja, ech gi fir Wipfel wierk nach. Well dat do vun eis eng Haasstreck am Fong ass, war et nach zimmlech okay d'Resultat. Oh. Da hast du lo ausgeschalt, dat den Chat net de ganz Zäit ugewisen gewisen gëtt am Bild. Ja, soss gëtt et Team, gëtt et Team Espanja. Ja. Nee, de Problem ass méi wann ee bei mir subscribed op mengem Chat, Ja. dann kriss du den Ding elo gewisen. Ja. Also bei der do Streck Ja, ech hat dech och verlinkt dann an der vun der Beschreiwung, well s du och streams. Vun dohier ass et net ganz falsch. Wien huet déi Wetter vun iech? Do war et och eng. Déi sinn zu zwee erofgefall. Den éischten. Was? Ah, schued. Oppassen, ech hunn zwee Queens dofir geschoss. Ah, okay, se hunn sech selwer futti gemaach. Ah, si Feierblumm, net grad gutt, déi. Ben, Déi pass huet eng op, Bomm. seng Hannerter. Kënnt no hannen. Bams, Jungs. Alter, dat Bomb Festival. Oh Gott, déi Banan. So, vill Spaß mit der Red Vario. Ja, bei mir ass den Direkt elo getraff, gell? What? Bei mir ass de Vario getraff ginn. Oh, ass egal. Oh Gott. Ah, RIP, ja. Sorry. Könnt Blue oppassen dafür. Hm, Ech kann näischt maachen. Oh ne, ech gi wierklech vun der Blue getraff, geil. Déi huet zwar wierklech Loscht heiansdo se ëmkéieren ze huelen, déi Blue. Oh Gott. Hun ech lo getraff. Ech hun nach eng Bomm, villäicht setzen ech déi an, mee. Deen huet natierlech den Red. Dat war e Witz. Yes, ech hun e krut. Da sinn ech sech och grad géigesäiteg mengen ech. Also een huet gebackspammt. Nice. Oh, den Weber ass den dout fir mech. Dreck 3 Plaze kascht. Boah. Scho 5 an dann eng War Red. plus net fir mech geduecht, dat ass net Scheiß. Dat habt du schéi geschafft. Ja, Trotz dat- der Blue Shell dofir, Oliver, ne? Wat lieft? Du hast elo en zweete ginn trotz der Blue. Ich Ja, hab ech richtig hab den Déngen matgeholt. nach ausernee geholl mat enger Bomm. Ja, si hunn sech och eng Kéier géigesäiteg gereckt. Äh, wat man mer elo? So, kënnt Dir Sunshine oder Todd Harbor? Todd Harbor kënne mer, jo. Ja, dann huele mer déi mol eng Kéier. Äh, wou ass déi? De Kapp. Wou ass déi? Ah, do, hunn se. Shit. Spill dran. Ech behuet déi Streck net. Ech schreift och näischt privat, ech huelen un, datt dat bei hinnen och gutt geet, och wann se elo weg Pushy Mir Muertecher. fält grad op, dass d'Wolleken ënnert de Länner sinn. D'Spill ass nach bal rauskomm, ne? Wat ënnert de Länner ass? Ma du stees jo do op deem Globus an d'Wolleken déi ginn ënnert dem Land duerch, anstatt iwwer dem Land ze sinn. Ah sou, okay. Jo. Dat ass en Detail. Also Remake vun der Wii U Datei. 9 vu 10. Ups. Einfach e Remake ouni Feier op Bild. Ech krut keen Item well ech domm sinn. Jo, ech och net. Ech huelen un du stees elo do wëlls keen Item krut hues. Ja, sinn néngten. Oh Gott, déi Banane. Ganz kurz nach keen Item krut. An ech fueren ass eng Banane, déi ech net gesinn. Na gutt, nach en Item. Ass iergendee vun eis 4 mat bäi oder ass 5 dat fix? Si véierten awer si geschwënn wahrscheinlech gesport. Sinn drëtten. Eric nach vir, ne? Oder? Ech ginn zwar elo gerett. Lo sinn ech hannen. Den Triple Greens, ob se déi wegspammen oder net, ech si no vir. Oh Gott, kann net nokucken mat der Green. Ja, hab schon geduecht. Si war zweeten. Gut. Mhm. Ich weess net, wat den heescht. Äh, si war geropt ginn. Och rof, ne? Ja, och rof nach dobäi. Joey, pass op, ech sinn hannert Sinn der. dann eng Top 2. Oliver, wou bass du drun? Du waars am Geescht. Véierten. Schéissen d'Banannen fort, soubal et geet. Ah, si hu Blue Shell souguer nach. Oh, hei si jo 4 Bananas. Keck. Steve, ech sinn hannert der mat enger Red. Ja. Blue Shell kënnt. Hei. Okay, nues en Horn. Nice. Ja, hei och ëmmer Blöd. eng Bommel. Ah, oppassen, Erik. Den äh, Ding Bullet Bill huet de roude Wee geholl. Wat? Ech krut 3 Rats. Shit. Sorry Ben. Ah, ech geschütt. Sinn op eent. Sinn op eent. Ah, ech hunn erofgehäit mat der Red. An ech kréien eng an Ja, dat war Schluss. de Mattus. Nee, ech verléiere meng Spots. Ah, wéinst dem Teamspeak. Sinn zwee nach iergendswéi ginn. 6. 5. Zwee bliwwe Steven, trotz dem Item. Ja. Ja. Ass déi Course och gewonn mat hirer Bottom 2 schéi gespillt awer war just mam Erik schued du waars direkt hannert mer. Ech hätt kéint mir hätten Top 3 verdéngt mee ech war Wat aus ginn war Tëntefësch. Piranha Plants oder? Nee Tëntefësch. Ja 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 ech Dat hat ofgeet. Kéier Egal. Nemmer Toad Dingens. Äh, jo mat Top 2 kann man ëmmer man. Ah, nee. Dat Item bréngt sou guer näischt an dann natierlech haut ass de Blopper den Rip. Wee ween streamt? De Ben oder den Ech streamen. Du, okay. De Ben ass streamen, haha. Du hues anscheinend de Cut extrem. Wat hunn ech? Cut, du schreift ee Cut Mommy TV. Ja, mäi Stream ass kuerz ofgekackt. Ah, okay. Ech hat réischt gemengt eng Ofkierzung wier dat. Oh, si konnt se zu disconnect. Shit. Dowéinst ass den Blue och bestëmmt komm. Mm. Ah, das, das de Sebas, dee bestëmmt connect. Dowéinst ass ëmmer éischt ginn. Wann deen ass, deen hat 57 Punkte virdrun. Ja, ech muss dat selwer nokucken. De roude Mi, ass dat ee vun eis oder ass dat ee vun hinnen? Mm. Muss dee vun hinne sinn, de Matthäus ass dat am, ah, de Matthus. Dat fiert einfach ganz normal duerch den Gott, déi Queen. Mä d'Disconnects spillt och just vun hirer Säit, ne? Mhm. Jo, Chile halt, ne? Bleiwe mer dobäi. Oliver no de Red hannert der. Si hunn nämlech nach en DC, mengen ech, wann ech mer dat esou kucken. Ja, dee Ware ass erëm zimlech hannen. Ech fuere laanscht den, den Eliam an ech gi réischt zwou Sekonnen dono vu. Huet eng Red Ben? Jo, den Oliver huet der zwou. Oh, what the hell? Ween ass 3? Ween ass zwee? Déi. Si hunn Top 2 dofir. Ah, dee Oh Bum. Gott, dee Bumerang. Ja, dee Bumerang. Ah. Ah, an ass am Metro nach gerannt. Oh mein Gott. Oh Sinn an shit. engem Blue. Oh, déi Sorry. Ah, dee Queen. Bumerang. Déi Queen. An de Metro nach dobäi. Äh, si hunn eng, si hunn eng Blue. Wien ass fënneften? Komm mam Bill oppasse Joé. Ah, rip. Steven. Ja. Gouf dech wahrscheinlech ne. Nee, nee. Bu op 4, kann ech. Äh. Ja, ja. Okay. Ups, sorry. Ah. Was du Oliver? Sorry, sorry. Ech komme mat Bill. Ech komme mat Bill, Bill, Bill. Wéi kann dat Ah, Mann. Ech froe mech guer net méi wéi dat do konnt passéieren. Egal, dat ass net sou schlecht gewesen. Sorry, ech hu puer Leit vun eis gereckt, mengen ech. Ah. Ech ginn iergendzwéi Ja, aus iergendengem dat. Grond nach vun enger Bill getraff. An dee war ënnert mer. Dann zréck op de Wipfelwee. Ja, ech géif elo Wipfelwee éischter huelen. Ach, Lili. Okay. Also aktuell si mer vir, wa mer d'Punkte sou kucken. Nee. Liam hat 26, den Negro 23. Et hat der elo nach een DC, nee? Lo dës Course erëm ee mat 0 do stoen, oder wéi? Ech mengen de Vario do, deen huet. Boah, dee bannt mech einfach. Oh, ass mir eis esou schäisegal. Ech hu seng Shrooms krut, lel. Ech hunn Dann dem Item Titus net. seng Shrooms geklaut. Hänkt de Vario bei iech och ëmmer uewen do, oder wat? Ja, ja. Nee, bei mir net. Bei mir och net. Ech konnt d'Items zwar just elo net triggeren. Ech war eigentlech gutt rëm ee Samus Mi ass och ee vun hinne, gell? Ja. Dat ass kee vun eis. Dat huet lo komesch ausgesinn mat deene Wetz, mä bon. Wéi et mat engem Hup. Ja, dee wëll mech hupen an dee kritt mech wahrscheinlech och, well. Ja, dat ass grad vill ze. Si Ja. sinn eens. Ass gutt, da huet den Hup aktivéiert. Brems. Deen huet rëm eng Hup krut. Ah, da kritt ech eng Feierblumm, wierklech. Okay. Und Top 3? Ja. Ah, Feierblumm, Digga, das. So kann näischt méi zum Item-System da. Lol, den Elian führt duerch d'Mauer. Kann ee man. Den SC sécherlech. Ah. Ech koum net méi laanscht, se hat den Horn. Mm, shit, dat do, do war scheiss. Ja. Krut keng gutt Items op 4. Krut, äh, Boah, Negro hat fir du jo scho rëm Disconnect, dann hat en net vill Punkte. Vill Spaass beim Ex. Mhm. Ah, Merdi, do kommt halt net gutt. Scheiss. Oder Negro plus 2. Hu si ee gewiesselt? Ja, nach ëmmer wilder Wipfelweg. Wait, wait. Hä, si mir net zu 11? Mhm. Da si ech e Gascht. What the? Wien huet säi Ding elo do? Na, dat ass déi Sabben. Subben, ja. Sinn verkackt. Lol. Meescht. Chile for the win, ja. Mm. Hallo? Aha. An elo? Jo nee, d'Punkte si jo verschass elo. Mhm. Oh, free win, easy. Sehr gutt, kritt een dofir ofgezunn. Hues du de Raum zougemaach? Ah nee. Bleiwe stoen. Stoe bleiwen. Ja oder si? Stoe bleiwen. Ben. Dozou goen. Ja, ech muss d'Punkte jo nach alles opschreiwen. Ah, lo sinn ech rausgeflunn. Ja, dir sidd elo rausgeflunn. Äh, kéint se mam Fouss rennen, gell? Do ass net, do ass genial. Do ass. Äh... Ja, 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 ja. Wëlls du do vill soen? Wéi vill Ja, wäre mer op mer sinn am gaang lo de Screen ze ze huelen, wann ech e kréien. Do gi bestëmmt puer Minuspunkten an offizielle Match. Zäit gouf déi Reegel, dass de dann eent, also den Host als éischten, da kréien, kritt d'géignerescht Team 10 bis souvill. Ah sou, ups. Da schreift se mir, si hunn e Sub wéinst dem Disconnect. Mécht nach kee Sënn, wann een Disconnect huet, net näischt méi do ze verléieren. Ja. So, ech rechnen mol aus, wat ech hunn, wann ech d'Bild huelen. De Steven ass schéi rose, schreift den Noah Kané. Ja, gitt en op Facebook adden. Ja. Okay. Okay, anscheinend steet et Donut DS seet äh, steet 241 zu 223 fir Chile. Dat ass jo nach machbar. Wat heescht Matus over Christ? Dat verstinn ech awer elo net. Jamie, dat muss mer enk erklären. Ah, over Chris, okay, pardon, dat ass gutt. An wéi vill Pist war dat elo? So, nach eng Kéier d'Resultat. Wéi war et? Hei schreift een 241 zu 223. 23 stëmmt. An ech muss elo jo Disconnects zesummerechnen, dat kéint sou hikommen. 241 soos de, ne? Jo, zwee. Ja, ja. Nämlech. Hie schreift nämlech, en hätt eis Scoren zesummegerechent. Ja. An dass bei eis keen DC ass. Äh, merci Donut S, ne? Also, thank you. So, wéi vill mer da lo? Es misst erëm komplett sinn, ne? Also, et war, also mir war lo déi néngte Course, déi mer lo ugefaangen haten, wou mer stoe bliwwe sinn. Dat heescht, kommen der nach 9, 10, 11, 12, Ja, 14. 4 Stéck. Muss mer Kumo weiderhuelen oder ass et? Nö. Mhm. Also minus 18 Punkten, dat ass net schlecht. Also mir spillen net schlecht, ne, das wollt och just gesot hunn. Besser wéi Mexiko. Ah nee, Quatsch. Gutt, wat wëlle mer? Flughafen. Wipfelweg géif ech huelen. De Wipfel? Ja. Ah, Como war wier gutt gewiescht, do neierdéngs de Landesrekord. Wou ass Wipfelweg schon méi hei? Wat hu mir nach soss Schluss? Mir soss ëmmer e bësse besser. Jo, ech déi Piste, wann et schlecht leeft. Déi koume och nach net drun, ne? Nee, nee. So, let's go! Dat ass elo en DK hannert eis? Dat ass kee vun eis. Ah, misst de Lobo sinn. Ech sinn nach ëmmer méi. Okay, okay. Dat ass de Lobo, ja. Gutt. Oh nee. Du wëlls net mäin Af, bleif schéin hannen. Ech sinn den Zweete, gell? Okay, nice. Ech sinn Éischten. Ja, ech sinn Drëtten. Soll ech dir d'Double Item loossen? Ja, ech stinn eng braun Grüner. What? Ah, ech sinn tot. Ech gouf an der Luucht vu Bananne getraff. Näischt un aller Säiten. Ech kréien scho eppes Guddes. Ech hu Backstone gemaach. Getraff. Oh, déi Green. Ah, natierlech de Ben getraff. Sorry. Just well du sou nächst Kéier der Ech hunn gesot, mee ech Ah. war scho ze spéit. Net akustesch matkritt dann. Ah. Erëm Greens. Oh Gott. Greens Erëm everywhere. Greens. Ech hu Schock. Jo, halen also. Dat ass lo net gutt. Nee. Lo gi mer net ugegraff. Ah. Hat sinn aus Spots fir dir Top 3 oder? Nee, Nee, Top si 2. véier Ech zu halen- Berlin. Ech halen eng Blue elo ne. Okay. Na ech ginn einfach mal iwwer komplett gebannt. Bei mir hunn ech dech net beréiert. Also da ass elo een op mat Boomerang op, ja. Kannst du man. Schéiss Blue. Oh, wéi der Queen Chavala. Soll ech schocken? Elo kënnt Wéini soll ech schocken? Ja, gutt. Waarde mol of wat no der Blue nach Hie geschitt. bleift stoen. Sérieux, geet dat nach ëmmer sou bëlleg? Mee op wien ass de gaang? Ah, op Mech. dech. Okay. Äh, ech treffen schon eng Queen Shell. Kannst. Ah, Rick. Do kanns kengem verzielen. Ënnert enger Schlacht, do bleift dee stoen, dee Ja, keng Ahnung, dir müsst de Feeler noch so wat Schock wëllt maachen, wann si laanscht kommen mat Shrooms oder sou. Jo, Schock wier elo nach méi onkoordinéiert gewiescht, hätt ech elo gesot. Dat sinn déi Coursen, déi gi wéi. Huele mer Yoshi oder? Ech bleiwen bei Wippelweg. Okay. Keng Ahnung, déi hat elo eng Top 2, Top 3 do deelweis. Sinn Ja. awer erëm nach komm Äh, si gewiescht. se Also bei der déi Yoshi leschter- Piste ass déi voll Streck mat hinnen. An der leschter Tour hunn si déi de Shortcut do gezu gehat am Ufank. Ja, Ja. hätt mer do missen de Schock maachen. well Et war elo den Oliver ass d'ganz Zäit ronderëm gefuer mat kengem Item. Ech hat d'Hallschent Blue Shell nach gehalen. Ja, an do gouf den, Stevie awer dann ofgeschoss. ja, nee, den Erik gouf, war jo éischt, gouf ofgeschoss vum Boomerang. Dunn hues du d'Blue geschoss, also déi war eng Éiwegkeet an bremst. Ja, hei fann ech och hannen hänken. Jo, jo, et war jo elo kee Mir Virwurf. si genau 30 Punkten hannen anscheinend. Ja. Duerch, well d'Blue wier scho sou laang ënnerwee, dass se verstanen huet, op ween se misst goen. Shit. Also ech fänken elo net u stoen ze bleiwen eigentlech. Ah, op souvill Punkten Differenz kënnt fänkt fänkt d'Strécken och un, ne? Oh, what the hell. Oh mäi Gott, ey, dat Gepomps. Bass de do elo erofgefall oder net? Ja. Ah. Wat well se einfach One-Shot nach mat ze ginn hat. Ass ee bei mir? Nee. So fully. Wo kënnt dann déi Red ugeflö? Un, ugeflunn. De Moment hu mer Top 2. Een huet Top 2. Mir. Mir hunn Top 2, ja. Sorry, oder? Ja. Du lo drëtte, véierten do, richteg? Véierten an hier. Das ist die siebente. Nein, ass hei ganz hanner. Okay. 5. Dann huele mer schéi auf der Shortcut. Ah. Ich hoffe, die Welt geht nach op hien. Ja, ass awer net dodge. Bur op 9. Ah, scheiß. Ah, das hat mal awer näischt kannt. Oh, die Plus hat mich wirklich drauf gehabt, schon. Ah, dat killt eis lo komplett. Ass den Erik huet schon so Blue trefft nicht wéi op de Boostfelder. Nee, leider net. Ech hu probéiert. Ah, déi Queen, ech kennt katzen. Ne, Top 3, ne? Top 3. Nice. Trotz Getümmels Top 3. Nice, dann ass d'Course rëm gläich. Super. Wéi vill ass nach jo nach ginn? 5 schéin. Nice, nice, nice. Ass meng 10 Wurscht. Ech war grad Zweeten. Do ass eis Schreck, Alan. Do ass wierklech eis Schreck. Dat ass Ja. genial. Flughafen? Jo, oder, oder Hafenstadt, eppes vun den zwee. Ah, ja, mir ass et egal. Also Dir Top 3, ech hale mech aus, mat wat der wëllt. Jo, sot Dir, wat Dir wëllt. Mhm. Ech si fir Hafen. Okay. Gëtt och Flughafen, also lo. Ja, Hafen. Äh, Toad, Toads Hafenstadt. Toad, Okay, okay. Toad, okay. Oh, Jesus. Si lo cheesy. Mhm. Anscheinend si mer 14 Punkten hanne lo just nach. Mhm. Let's go. Ass zwar lo e bëssen doof, dass déi kënnt, mee. Dir bist de Casey, hues du Ja, der wësst jo elo, wéi dat hei leeft. Mm. Nee. Oh. What? Ui, Landschaft. Nein! Dat tut mir leed. Dat huet jo näischt geännert. Okay. Ech hat mäin Chat getraff. Schwätz, mat wem schwätzt? Ja. Am Ol. Vu que dass kee geschellt huet, ass kee getraff. Mir ass de Chilen grad erofgefall, mee. Ja, bësse komesch gemaach. Ah, déi Queen, wëlls mech verarschen? Déi Red, déi verarscht mech méi. Na. Ah, okay, 19. Sinn iwwerhaapt dofir mat sinn Top 3. 4? Si 4. Ja, sinn elo bei engem. Bei der Mat Eisstreck. eng Chance hier den Dingens ze huelen, Joiner. Den drëtten. Boah, Ah, shit. genau, merkt den Idiot net. Den zweeten. Nice. Auch dat, well mir hannen han. Ah, ich hab so von denen. Äh, Goldie lo laanscht. Ach, Sterne. Ah, okay, dat ass Ja. ja. Drei Schocks, Dodges. Gëtt eng Top 4 fir si. Oh, genau, an an. Leck mech. Oh, das war lo krass geil. Do ass e Witz. Ja. Do ass einfach e Witz. Und zwar kee gudde. Oh, Mist, so de Witz. No, schon der hat nach gerade. Oh, mir hunn hei e Flop, wat weess ech. Flop 3. Ah, bon. Dreckeg. Ja, ja, hei. De Schock. Féier hu bei hinne gedodged, mengen ech. Nee, et waren 3, 3 Stäre, gell, dat muss de der virstellen. Déi ass duerch den SC do komm sinn. Dass war den éischter sou vill Virsprong wahrscheinlech och hat. Wat hu mer elo nach? Ech géif nach Varia Opfahrt soen, do hu mer eins nach. Äh, Okay. Chance gehabt, hal mer nach déi. Wat fir eng? Varia Opfahrt. Chile ass 38 Punkte vir. Jo. Ja, ech schreiw deen Lëtzebuerg hätt gewonnen, wann Jeff dobäi gewiescht wär. Ah mäi Gott, de Kommentar haassen ech. Ah Mann nee. Huet deem misse erëm 50 Euro iwwerweisen, datt e säin Numm erwähnt an engem Stream, Herrgott. Geet net ëm ee Spiller, geet déi ganz Ekipp. Ja, kuck dir all Course nach e bëssen an, stänneg de maachen ëmmer kee schlecht Resultat. Ah, Top 5 geet mat Fleisch? Ja, ech weess net. Mm -mm. Wéi vill hëlt ee mat enger Top 5 op? What? Okay. Ge gesinn. Déi hannert der Ben. Ja. Bäh. What? Nach ëmmer hannert mer, oder si? Ja, mee hannendrun huet déi Mushroom. Déi wäert mech scho iwwerhuelen um Auto gläich. Ja, no Toren elo op 3. Zwou Red Shells op zwee, ech probéiere mäi Gléck. En hat mol en Horn. Ah nee, net der eng. Fir Blue Shell. Scheiss. Kënnt. Yes. Net duerch 16. Oh my god. Ja, den äh, Nice, den dréckt of. Wer klëppt bei mir an de Beem ran? Oh Gott. Der Red ass komplett eleng gaangen, ne? Ja, ja, ech weess. Kann eng Red op de Lobo. Ah, an ech gi erëm getraff duerch näischt. Ech kréien eng Mënz, geil. Hie huet och eng Mënz. An eng Bomm. An da lecken se net, wann se d'Itemen huelen. Hey, dat huet déi Bomm do geschoss. Sot jo, en huet eng Bomm. Hien huet nach eng Firebloom oppassen, Oliver. Rip. Bëssen ze dodgen. Huet eng Huet Blue. eng Blue. Blue and yellow. Ah, sinn awer och elo méi Gléck wéi Verstand. Poopst ass jo, ah nee, Poopst ass Argentinien. Bon, Lobo ass nach e bëssen zerstört. An dat do mat hirer Bottom 3, jo, gutt zeréckkaf awer. Livestream instant fäerdeg. Ei, ei, ei. Ah nee, lol. Nee, war en Henker just beim Erik. Top 10 Anime Clutch Ends. Lol. Dat ass en Top Anime Be Betrayal vu Karma. Ah ja. GG. Yes. Kanns Stream zouman, ne? Jo, looss nach vläit un. Ah, cool. Chile Jetzt wëlls du da bësse Suen. Ech kucke just d'Resultat duerchzeginn. Okay, dann. Du kanns net zouman. Chile gewënnt 26 Punkte. Ja, dat ka gutt sinn. War wierklech net esou, war wierklech guer net esou schlecht. War dee beschte Lännermatch, ne? Bis elo, dee mer haten. Yes. Ja, wa War mer vläit esou net schwéier, mee vum Niveau hier war awer ass gutt War geschloen. gläich. Ech denken, wann een nach gespillt, kéint een souguer gewannen. esou géint Spuenie gefuer wieren eng Kéier, äh, géint Australien, pardon. Ja. Wéi sot bei 23, 26. Wéi sti mir iwwerhaapt an der MKU do? Si mer do? Mer si Fënnefte, mee awer no drun op der drëtten a véierte Plaz. Dat ass just eng Punktdifferenz oder zwou. Ah, kann se awer ausmachen. Ah. Okay.